Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce Flash Info. Le président du MPP, Alassane Bala Sakandé, était hier face aux militants du parti section Kadiogo. Ils ont échangé sur la marche du 27 novembre dernier et le terrorisme qui mine le pays. En effet, il a remercié les militants du MPP section Kadiogo d'avoir gardé leur calme face aux manifestants du 27 novembre qui menaçaient de détruire le siège de leur parti. Il a également communiqué sur la situation sécuritaire au Burkina. Il a lancé un appel au calme à l'ensemble des manifestants et a ajouté que l'heure n'était ni à la marche ni à la casse. Le peuple doit faire bloc derrière le chef de l'État dans la lutte contre le terrorisme, car la lutte contre le terrorisme est une affaire de tous, a-t-il dit. Et il a martelé que le terrorisme n'était pas une invention du chef de l'État. Hier, le ministre de la Santé, le professeur Charlemagne Ouédraogo, a annoncé une campagne de vaccination contre la COVID-19 qui ira du 15 au 23 décembre 2021. Il a fait état de lieu de la vaccination contre la COVID-19 et l'ouverture des frontières face à la présence de la maladie à coronavirus. Selon le ministère de la Santé, ces dernières semaines, 41 nouveaux cas sont enregistrés par jour. Le ministre de la Santé, le professeur Charlemagne Ouédraogo, affirme que cela traduit la recrudescence des cas dans le pays. Du 1er septembre au 28 novembre 2021, le ministère a enregistré 289 cas graves. Parmi ces cas graves, 100 malades sont décédés, dont une seule personne vaccinée qui présentait plusieurs maladies antérieures. Charlemagne Ouédraogo a indiqué qu'on observe moins de personnes vaccinées faisant de formes graves ou décédant de la maladie. D'où cette campagne de vaccination de masse afin de réduire le nombre de formes graves et de décès. Elle concerne la région du centre-ouest, le centre, les hauts-bassins et le sud-ouest. La population cible est de 18 ans et plus. Face au nouveau virus, face au nouveau variant Omicron, le ministère de la Santé affirme qu'ils n'ont pas envisagé de fermer les frontières. Le pasteur Mamadou Philippe Karambiri propose des solutions pour lutter contre le terrorisme. Il interpelle le peuple de Dieu et aussi la nation à se tourner vers Dieu qui est l'Éternel des armées. Il exhorte aussi les forces de défense et de sécurité à infiltrer impérativement l'ennemi afin de collecter des informations. Par ailleurs, il donne 5 armes imparables pour vaincre le terrorisme en collaborant avec la population. Il s'agit de l'amour du prochain, la repentance et le jeûne, la prière de la foi, l'unité nationale et la solidarité sociale et économique. Hier, au procès Thomas Sankara et ses 12 compagnons, la première femme est passée à la barre. Il s'agit de Kationga Thérèse, CDR et restauratrice au moment des faits. Elle était aussi une amie intime de l'un des accusés, Traoré Bossobé. Son témoignage charge ce dernier mis en cause dans le procès. Elle affirme qu'il était informé du coup d'État et il le lui avait dit. Suite à cette révélation, l'accusé Traoré Bossobé a été rappelé à la barre pour confrontation. Ce dernier a nié en bloc. Traoré Bossobé reproche à Kationga de lui en vouloir pour des raisons d'argent. Kationga Thérèse est pourtant restée ferme sur sa position. Abdoulaye Ismaël Diallo, ancien ambassadeur du Burkina Faso aux États-Unis, a fait également sa déposition. Ce dernier dit avoir senti les événements du 15 octobre venir et entrepris des démarches qui sont restées vaines. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Restez avec nous pour suivre le Flash en Morée. Au revoir. Ad-zũm yɩ beoogem sã n bɩ sɩd pʋʋsɛ fãa ne woto wakato tɩ wakat me la woto tɩ dɩkd kɩba koeese n na n pʋɩ ne yaa d na n wilg lame tɩ MPP parti wã a will ninga sẽn be kad yo woto wã bãmb paama tigsg ne taab zaamẽ daarã b sẽn boond tɩ assemblée générale yɩ wakato b sẽn gom tẽngã nug-gãagã sẽn yaa soaba yelle bũmb zãnga yõ-koglgã yel-gĩ tɩ wa yelle leb n paase neba sẽn zẽgsd koeese n kot tɩ Burkina Faso tẽngã taood soaba président Roch Marc Christian Kabore b bas naamã MPP parti wã taood soaba Alassane Bala Sakande b wilgame tɩ ned ka be wotone n dat n dee naamã tɩ yaa yel-gĩ tɩ ninga Roch Kabore sẽn be a soab pʋgẽ wã ye b wilgame tɩ zab ne tãnsob wẽnsa tʋʋma yã wã yaa nebã fãa tʋʋmde sõm bame n gat taab nus bala tɩ wakat kãngã a pa kẽnd sasa a pa no-koɛɛm sasa yaa d sẽn na n gat taab nusi la b na n tõoge nin-wẽnsã b wilgame tɩ yel-kãngã pa président Roch Kabore yel ye. Yɩ wakato b sẽn kelle n pẽg MPP parti wa tãn-biisã will ning sẽn be Kadio kaanẽ wã tɩ bala b wĩnigame tɩ kẽn-kẽndbã sẽn yi n kẽna baa wakat sẽn wa n zĩndi tɩ b bugsd tɩ b na n tʋ ninga siɛɛsã bugum wotone wã b kell n yɩ neb sẽn tõog b mengrã n pa wã ne zũnglog tẽngã ye. Laafɩ wã wɛɛngẽ bãng tɩ ministr la ninga sẽn geta laafɩ wã yelle ad nin-kãngã Charlemagne Ouedraogo bãmb paama sɛk ne kɩba kɩtbã wotone n na n kõ tagsgo la b yãabo la b me sẽn geele sẽn kell ne coronavirus bã zabr wɛɛngẽ bũmb zãnga todsa sẽn lagm n pagse rasmã noor wotone wã b goma coronavirus bãagã a sẽn be neng ning Burkina Faso wã b wĩnigame t'a bʋkrame wotone wã yã wã b na n tʋma tʋʋm buud toor-toore rasmã sẽn wata wotone dɩl fãa na yɩl n bala n tõoge tɩ koak zĩnd wotone b yeelame tɩ todsa sẽn pak woto ya nebã meng pʋs n bãng bala tɩ b ninga koaka sẽn na n yɩlẽ tara long neda a ra bõe ye yaa rẽ tɩ b wĩnigd n bala tɩ sẽn na n yɩ ne kiug kãngã wotone wã rasem 15 tɩ tõka rasem 13 wotone b na n tʋmga nebã wotone n lagm n bogba tɩ b kogl b mense tɩ bãagã pa tõe n long b me wee bãmb n long neba taaba la yã wã fa b yeelame tɩ bãmb sẽn dẽend zĩig ninga wã na n yɩ région du Centre Ouest wã, région du Centre wã, région du Haut Bassin wã leb n pa Sud Ouest wã. Koam nins me b sẽn dat n vʋʋd na n sɩnga yugm 14 n tall n tɩ kẽng taoore kãsem dãmb wotone b yeelame tɩ wa bã paal ning sẽn be tẽms wʋsg pʋgẽ tɩ b gomda yell n boond tɩ Omicron wã bã-kãngã woto yaa nebã bas b yam t'a yĩnga b pa na n lebse tʋdsã n pag ye. B yeelame tɩ vɩsg ne vɩsg bala b na n tʋme bala na kẽna wʋsg zoe n dɩka woto sẽn na n yɩlẽ n kogle sɩlg yiri tẽrã zĩigẽ todsã zĩigẽ sẽn na n yɩl n ba tɩ bã-kãngã ra kẽ Burkina Faso ye. Zab ne tãn-soben-soodsa bãng tĩiri tɩ pasteur a yembre n kõ bãmb me tagsgo yaa pasteur karen-biiri nin-kãngã wĩnga n bala tɩ nin-buiidã fãa b bãmb kotb la n bala tɩ b wẽneg b nemd woto n zẽk b neng bala n ges n ka saab saba bala tɩ yẽ bala n yaa yel-tɩɩmã b paasa yel-tɩɩmã taaba bãmb sẽn tagsde tɩ tõe n sõngame. B yeelame tɩ ned fãa sã n kõ a sẽn tare yaa yiibu yaa tusa yiibu yaa million rãmba yaa montɛl la me tara me sẽn tar bũn ning fãa bʋs rɩk n kɩse sã n fão taaba mikdame tɩ b tõoda zab kãseng ninga Burkina Faso sẽn be a sã pʋgẽ rũnã rũnã wã. B yeelame tɩ wakat kãngã wotone arzɛg bɛda rãmba b sẽn boond b rãmb tɩ homme d'affaires dãmba b tõe n gese ned fãa ne a sẽn tare la a tõos n zɩm tɛk wotone n paas taab wotone tɩ b ras wala bãmb sã n dɩk makre sɩlse sẽn boond b rãmb tɩ hélicoptère dãmba n tõog n sõng b tẽngã Burkina Faso bala be rat n pʋgẽ wotone wakat kãngã. B yeelame tɩ wala yaalg yaalg woto b tõe n geta lame n pa nande la sã n fão taaba sõngda hal wʋsgo. A Toma Sankara ne poorẽ dãmbã bʋʋda m sã n biisi bãng tɩ yẽ soabã yẽ ket n debda taoore baa zaam n daarã leb n yɩɩ botone tɩ zaam zeedi wa wotone yaa pipi paga n kell n yalse sari buudbã taoore la b yalsa be wa kaset sab woto n na n kõ kaseto pagã yʋʋra yaa Thérèse Kantionga yaa woto la boondba nedã b yɩɩ CDR b rag n yaa rɩ-koaas me b sẽn boond tɩ restauratrice sas-kãng wotone dɩl nedã me b ra yaa a Bosobẽ Traoré zoa wotone. Bosobẽ Traoré me yaa ned b sẽn ning taale yel-kãngã pʋgẽ wotone la ne zood ning sẽn be b sʋka wotone wã pagã wĩnga n bala t'a Bosobẽ Traoré b bãnga coup d'état wa tĩir woto bala neda menga ra pĩnd n togsa bãmba la Bosobẽ Traoré bãmb kɩɩsa yella pãng sẽn tõe tɛka la b wĩng tɩ yã wã yaa naan n dogelga pa sakd ne bãmb ye. Kɩba yẽnda be nus n la woto d pʋʋsɩ la barka Wẽnna sõsgd laafɩ n kod arzũmã yel-sõmde.